Da. Умничка, Петра, умничка, молодец, браво! Бежи, бедный, малыш, малыш. Beograd, давай, смотрелись, камон, камон! Ajde, ajde! Njega doma, okej? On je pušten, rukice iza. Pušten. Let's go, Beograd, let's go! Let's go, Beograd, let's go, давай! Staj! There you go. Oh, no. Ma nisi mislio. Ajmo, Matija! Uvijek hoćeš da kradeš ili hoćeš da slažeš. Nisi mislio. Dobro je, ali opet glava tamo. Vidi, da je glava ostala iza palice, tu. To bi opet znao. Ajde, ovo je botka strajk, tamo za udarac. There we go. Ajde, drži! Ja! Dva. Jedna baza. Vidi. To nećeš tako da udariš nikom. Znači iskorak. Ajde. Dođi vam. Račungi! Ko nije se konci? Armo se u puto! Čoni! Ajmo. Da je ostalo u mreži. Ajmo, Pekin! Dobro, sve dobro. Ajmo. Ajmo, Petre! Aleksa, zagrebaš se, Aleksa. Prstima palica, Aleksa. Aleksa, molim te, nemoj tom palicu se dobiti. A ne. Petre! Dve ruke završavaj. Ajde, Pekin! Savine lekove. Opet isto! Aleksa, ajmo neku života, Aleksa. Sada je zaboravila lekove za Ajmo pa Petkinu. To je. Pa nije odvajanje. Ajde, Aleksa. Iskorak, Aleksa, udarac, ajde. Ja возьму этот, потому что вот то, что на улице. Я возьму этот, потому что немножко больше и I'm gonna take this thin one. Ej. Ne mora, ne. Josh. Davide. Ja. Budemo jesti ozbiljno ponesilo. Drugi dopisa je kod Mali, do mene, opet izaći. Ajmo. Bravo, Marko! Nisam rekao najgeri čovječki, nego ti se dole, a ne? Što? Da, Matija. Bruce Lee. A to, nemoj mi spaliti. Ne spalji.
Čovječe, kakav bi tek bio da to nije Ali slabak kola. vidi, svinki ovako da se završili. Ne boli me nešto. Koji sljedeći? Ajde. Come on, Juro! Come on, Juro! Šta si išlo? Neću ovo čekati. Come on, Juro! Nemo čuvaj, znači. Ja sam pustila sam. Ajmo. Good job! Daj kaci go Stefan. Nice job, Jura. Молодец. Ide. Stefane, pomeri se. Ajmo, Gojko. Koliko pojena smo imali? Dva. Valjda. Jedan aut ili dva pojena. To dobro. Dva auta i dva pojena. Alex i Matija. Daj, Kojko. Molim te mi kaži šta je ovo. Sad ste vi vežbali mjesec dana, majke ti u ulici. Kaži mi samo šta ste vas dvojce vežbali. Znam da nismo udarili. Ajmo. Ajmo, Jura. Dao! Aj, Jura, молодец. Bravo, Jura. Good job, Jura. Good job. Oj, ko na rigisku se Had a really good Oj. Čovječe, iskoro, ej. Hold. Samo sljedeći si. Ja ću udarati kači ga. Ajmo je tamo jedno. Evo je ovdje plav. Daj, plav. Ajmo, Stefane! Aleksa, koji si broj na udaranju? Ja, Gojko. Ćemo da udaraš na mene, a nešto ko da je samo. Ej,